¿Cómo saco mis efectos de sonido? Como por ejemplo este. Pues lo que hago es ir a YouTube y buscar el sonido que deseo usar. Mostraré ahora cómo hago y qué es lo que hago. Busco el sonido y lo grabo. En mi caso tengo una aplicación para grabar en mi móvil. Ustedes pueden usar alguna que descarguen si no tienen. Y luego pongo el sonido en CapCut. Y así uso mis efectos de sonido. Espero les haya gustado el vídeo Borneax y compañía. Gracias por ver. Suscríbete para más.